ili ridje ri clôturer officiellement mahafali wekao ndo rayandisa harumwa le daho linu randzi usiku wa djana, ili ridje riwonese wa Komori, usoni mwahe daula, ze résultats zahe projet wekao udjulwa ha shisimu sha PIDC. Yo projet wekao idjulwa ndziani harumwa wizara yahe hekima, randzi 2020 hata idje ngunge juillet 2024. Rifinalize projet iyo, iritsongeza, rikahudja, ridje riwonese ha uraji, natija zipvi izo razihundra ulawana ne projet inu, wekao mengoni mwa ze projet nkuu zakaya harumwa wizara yahe hekima, ha initiative yahe daula ya Komori, pvwadzima ne mapartenaires wahatru wahe Banque Mondiale, wekao ndo wa financer ye projet inu. Apvo nge rifanya hazi pvwadzima na groupe ya wanadamu wekao riwa recruter, ikao udjulwa ha unité de gestion yahe projet, wekao itrendelwa ne mwanama wekao pvamumonao pvanu, Ali Mgomri, wende yaka coordinateur wahe projet iyo, sha yapvo limwe lima yapvo hakana équipe ya kamili, wekao wakofanya hazi pvwadzima ne wizara yahe hekima, pvwadzima ne Direction Nationale ya Stratégie Agricole, wekao mimi naitrendelea, ho uongozi wahe mawaziri wahatru wekao wapviri harumwa le daho lilo, woko ngamwadjuwao, ngarisina ye waziri wahatru Bi Arifi, wekao wende ya lancer le projet 2020, hadja hadungwa ne waziri wahatru Houmed Msaidié, wekao hadja hakontinye ze hazi ye mwananya yaziyandisa, hadja ridja ritimizie projet inu, pvwadzima ne waziri wahatru, Docteur Daniel Ali Bandar, wekao rimwona djana, yaonesa ye discours au nom yahe mawaziri wao wararu, wekao ndo wafanya hazi harumwa wizara inu, harumwa muda wekao ye projet inu yakaendelea. Yapvo ntsina utarajamu hakuu ye projet, ngamdjo ihentsiza ye mwanama coordinateur Ali Mgomri, ili yaonese ha ufupvi, ha uraji kwa wakati uriruhusu, eze natija wekao usiku wa djana, remkuu wahe daula, raye coordinateur, raye waziri wahe hekima, wasana wazionesa eze résultats izo, wekao ngarikusudira mbe hata nyi ma journaliste wekao mdungu wakati mwindji, mdja mshuhudi ze natija wekao ndo raziparisa, randzi les entreprises, woko rifanya cérémonie za tsuka nshashi, mwaona ze entreprises izo, ze faida raziparisa harumwa izo, wa créer ze entreprises zahao, wendeleao ndziani, hata hapvaha mwono usiku wa leo, randzi djana hunda leo, eze produits wekao les entreprises izo wazicommercialiseo harumwa intsi hatru. Mwono hula nde ze ndzia wekao zifanyiwa ne projet inu, izo mengoni mwa ze projet, ze résultats phares zafanyiwa harumwa ye wizara yahatru pvwadzima ne projet PIDC. Shinda rifungue ze résultats za zione, sha ngamdjo wonesa ze résultats phares. Ngesa ila wananyasi wekao warako ANPI, yo mengoni mwa ze institutions wekao rikofanya hazi pvwadzima sinao, haukaya rimwambia ukaya rikana volet nkuu yahusu ye création d'emplois, ne création ya ze entreprises, ya ungamdjuwao uka izo nde ze institutions mbili wekao ngazishughulihani hao no accompagner ze entreprises, apvo bien sûr rifanya hazi pvwadzima sinao. Djena mna ukao ye projet inu iparticipe harumwa ho renforcer eze institutions izo, ili zidjo ushinda zifanye accompagnement. Bien sûr, ye projet isa, sha accompagnement iyo ngedjo uka hendelea, hasibabu ze institutions mbili izo wakaya ngwadjo suivre ye ma entrepreneurs wahatru, rashinda rawatria ndziani à travers yahe projet inu. Apvo nge wao ngwadjo participer harumwa ho djibu ye masuala wekao ngaridjo ya échanger pvanu, na sina ni ma journalistes, ili Wakomori wazijue wango ye faida yahe projet inu, wekao ngaridjo subuti rambe réussite ya iparisa ni mwahe daula djana, ha ifereshea Wakomori, holiwe ye projet inu, namna yandisa, hata yadje waswili usiku wa hele 31 juillet, rakaubaya officiellement ye projet PIDC. Apvo nge ngamkaribisho mwanama Ali Mgomri yaonese namna ye projet ya. Marahaba. Avant tout, je voudrais remercier d'abord les gens qui sont autour de moi, parce que quel que soit le résultat qu'on a enregistré, c'est grâce au directeur Fouad, qui représente la direction de la Stratégie nationale agricole, et grâce à l'UCCIA, c'est grâce à l'Association nationale de la promotion des investissements, c'est grâce aussi yahe équipe yangu kama mwono pvanu ntsi pia, le RAF, l'ensemble de Songa, Madame Zalata, Monsieur Hadji, qui sont tous là. Madame Nounou, qui est notre chargée de communication, qui a joué un rôle aussi très important. Je ne cesse d'oublier aussi nos partenaires techniques, notamment Monsieur Badji, qui a beaucoup travaillé avec son équipe humaine pour appuyer les fonds d'appui aux entreprises. Donc c'est d'abord ça. Ya nkado ya pvili daima, ukaya Fouad, bakaya, nende, nami kao, résultats zatru zifanya. Djana, on l'a dit, devant le chef de l'État, devant les invités qui étaient là, il y a cinq à quatre éléments qui présument le projet. Donc on peut apprécier que les choses ont réussi ou pas. D'abord, il y a le taux de décaissement. On a eu un projet qui a été financé à hauteur de 25 millions de dollars. Nous avons décaissé jusqu'à 95%. Et ça, c'est très important. C'est parmi nos réalisations les plus importantes. Et ce qui n'est pas aussi facile de trouver. C'est l'argent. Mais on a pu prendre l'argent, et tout ça, de la Banque mondiale, à 89%, mais la consommation est à 95%. Ce qui est très important et apprécié par tous nos partenaires. Et puis, il y a les quatre indicateurs attendus au niveau du projet. Il y a les quatre indicateurs. Le premier indicateur, c'est l'augmentation des revenus des entreprises. Initialement, il a été prévu d'aller jusqu'à 30%. C'est l'indicateur et nous avons réussi à constater, suite aux enquêtes qui ont été faites sur une base de l'échantillon des entreprises, aussi des structures qu'on a vues, que 30%, ils ont eu une augmentation de revenus à hauteur de 30%. Deuxième indicateur, c'est l'augmentation du volume de production brute et transformée. Il a été initialement prévu d'aller jusqu'à 25%, et nous sommes arrivés à 33%. C'est-à-dire que sur l'ensemble de nos interventions, ils ont permis une augmentation de la production agricole et qui est aussi transformée. Et nous sommes, les analyses et les enquêtes effectuées, nous sommes arrivés à 33%. Donc, ce qui est aussi capital. Troisième indicateur, c'est la création d'emplois. Initialement, il a été prévu de créer 1600 emplois, directs et indirects. Les enquêtes effectuées, qui seraient confirmées par d'autres partenaires, qui vont faire le travail pour voir ce qu'on a dit, si c'est réel ou pas. Initialement, c'était 1600 emplois. Et les enquêtes effectuées, on est à 30 046 emplois. Ce qui fait, alors qu'il y a encore des entreprises qui sont actuellement en cours vraiment d'être mises en place. Donc, je vous dis ce qu'on a pu faire. Le dernier indicateur, c'est la mobilisation de l'investissement privé vers le secteur public. Il a été prévu justement dans le projet de mobiliser uniquement 2 millions de dollars. Mais avec le travail qu'on a fait avec nos partenaires, notamment l'AMPI, nos partenaires, notamment l'UCCA, on a mobilisé les entreprises pour travailler dans le cadre, pour intervenir dans le cadre de notre projet. Les entreprises qui ont pu bénéficier de nos appuis techniques et financiers ont pu mobiliser 8 millions de dollars. Ce qui est très, très important, c'est-à-dire qu'on a injecté 8 millions de dollars dans l'investissement public du pays. Donc, ces indicateurs-là nous rassurent à notre niveau que nous avons réussi notre mission. Je félicite encore nos équipes et toutes les équipes qui sont autour de nous. Et ce qui reste à faire, c'est de pérenniser tout ce qui a été fait. Il y a les structures d'appui qui sont là, mais aussi il y a des projets, le directeur l'a initié ici, il y a d'autres projets qui sont encore mis en place. Il y a le nouveau FSRP, mais qui n'est pas dans le secteur public, qui est dans le secteur privé. Mais il y a un nouveau projet que le directeur est en train vraiment d'initier, qu'on appelle Force Jeune. Il y a aussi nos partenaires au développement qui mobilisent des ressources pour continuer le concours des plans d'affaires. Donc, c'est ça, ce que je peux dire, que je suis rassuré du fait qu'il y a un relève qui est là. Et je vais ajouter deux éléments importants avant de laisser la parole à vous journalistes et à mes collègues. Ce sont les enseignements qu'on a tirés pendant les 5 ans qu'on a eu à faire. Nous avons constaté la limite de nos structures et institutions nationales à exécuter les marchés publics. Nous avons eu énormément de problèmes, nous avons une capacité limitée à exécuter les marchés. Et ce fait de là, nous avons eu à résilier plusieurs marchés du fait que les entreprises ne sont pas plus performantes à exécuter les marchés. Et ça a créé de retard. Il faudra donc renforcer nos capacités et à travers et sélectionner les bonnes entreprises pour éviter les retards. pouvoir finaliser les marchés comme il faut. Parce qu'on a eu des retards, il y a des entreprises qui ont exécuté les marchés au dernier moment du fait des limites des entreprises. D'autres, dernier élément que je vais rajouter ici, c'est l'écosystème entrepreneurial. Si aujourd'hui on n'a pas pu avoir 250 entreprises qu'on a prévues, on a eu uniquement 189, c'est parce que il y a eu une capacité limitée des plans d'affaires. On était prévu, c'était le président de la commission d'évaluation qu'on appelait le conseil. Ils avaient prévu d'avoir 250 entreprises, ils sont limités à 189 parce qu'il n'y avait pas de plan d'affaires assez important. Ce qui veut dire que l'écosystème entrepreneurial, malgré les efforts qui se font entre l'UCCA et l'ANPI, est encore limité. Il faut enseigner les gens. Il faut enseigner les gens à se lancer dans l'entrepreneuriat. Il faut former les gens à entreprendre parce que c'est un métier. Il faut avoir des capacités à réaliser des plans d'affaires. Il faut vraiment s'entourer de tout ce qu'il faut pour réussir en entrepreneuriat. Donc, ce sont des éléments aussi importants. Il y a beaucoup de diplômes qu'on a eu, mais surtout, il faut avancer. Et également, j'en profite que le truc est là, au niveau de l'élevage, parce que là où nous étions, il faut vraiment s'investir pour avoir une provenderie, c'est pas bien ça, on a dit, pour qu'on puisse booster davantage le secteur de l'élevage, parce que c'est là où nous avons autant de l'agriculture, l'élevage. Vous avez remarqué hier, vous avez remarqué hier, vous avez est financé à hauteur, le deuxième après l'agriculture, à hauteur de 38%. Mais l'élevage, c'est l'élevage conduit, cher, et cetera. Mais on est limité par la provenderie. Pour arrêter mon intervention, j'interpelle aussi le directeur agricole, en tant que représentant du ministère, de veiller à ce que nous puissions avoir une provenderie au niveau national, afin de booster le secteur de l'élevage et de réduire l'importation des mabawa et tant d'autres, ainsi que réduire le déficit économique qu'on a. Je vous remercie. Merci, monsieur le coordinateur. Je pense que votre intervention était des plus enrichissantes parce que les journalistes ont bien pu prendre note par rapport au projet, c'est quoi le PIDC, quels ont été les résultats tant attendus dès le début. Donc maintenant, je vais passer la parole aux journalistes, savoir si vous avez des questions à poser, vous avez la parole, vous pouvez lever la main et on va vous donner le micro afin de poser votre question. Merci. Vous présenter et le dire. Salam alaikum, François Soulé, journaliste wa Comores Info ne Nukta FM. Ngamfukuwa ukaro nao majeni wendji ikao ngwadjitolea makati ya mwiso yanu, hau fanya ze hazi za mihono, surtout wandru ikao wafinansewa ne PIDC. Kayari wono Ndzuwani, wono Mwali, ngaona wono Ngazidja. Bese ya mbuga, shoda shukure wadjau ze jitihadi kwa baswanyiwa ukaya, ngarona mema zamba, ze jitihadi ze juhudi, surtout wale lima, PIDC wafanya. Sha rikandza ridjuwe namna dje mdru kama accompagner majeni wasaya ukaya, wa washashi, wandru ikao wa bénéficier ze projet za PIDC zinu. Mdru kama accompagner majeni wasaya ili wandjie harumwa ze hazi za mihono zinu. Suala langu la pvili, sema wendji ngwarengao usikitifu muo, harumwa ze bidhaa ikao ngazifanyiwao harumwa entsi yahatru. Kardo renga chips ifanyiwao Komori, nge fawali kabisa, au yaourt ifanyiwao Komori, nge fawali kabisa. Raha ne produit ilao pvondze, itwamba conteneur, idjeni la douane, ngamfikiri udjeni suala hili. Marahaba mendji. Arnaud Mbuto, SMTS na Multimédia, le suala langu, tsidja mnango mabari, zikadone zatolwa pvanu, zitsungulwa na shawarongo. Eba wanaume kwatsushinda wadjibu ze projet zahao haudje. Le suala la muhimu. Tsikatsi ishiya mwamba djana ukaya ye, tsikatsi ishiya directeur, haonesa uka, idjakaza kifu, ama pvangeleleao irajila. Ridjwandza kumbe, maelezo namna barnamaji ya mweninu, idjoka mwendeleo. Marahaba. Assalamu alaikum. Ahmed Ibrahim, journaliste chez Unité de Comores. Mimi nina masuala mayili. Ledzima, nganiredjeyeo harumwa ze soucis ikao zilipvulwa pvanu wakati nakofanya ye majadiliano yala. Kana baadhwi ya mashababi, miongoni zitambwalo nizo, utsoshinda wahundre ze makartasi, mijarada iwaruhusu, iwaruhusu, washinde wadjilanse. Eba ni mambo mana ikao nganyi pvanu, amande alipeni, mwasaya. Eba zitaabu zinu mana inu nitsoshinda urohe kale ombi déposer dossier, hapvana mezi 6 ra idja yinga. Suala hangu ya pvili ngeredjeyeo harumwa ye ze production zifanyiwa ne wanazidjana wanu. Watokana, ntsi yahatru ngarifanyao partie harumwa zinu zinu za hili ya mali za rika. Itwaza tu eba nini ma partenaire nganina namna, yoka mshinde mwa accompagner mashababi wanu, ye produit wayifanya woyi mshinde ihuziwa pvondze, au bado ini consommation locale ibaki. Nde suala. Ils vont juste d'abord répondre à ces questions, puis après on va revenir vers vous. Merci. Micro baki su. Ya sashiwao kati ya uja u créer. D'accord. Ya uja u créer ya entreprise. Ze entreprise risa risihadisi wujana, risihadisi na leo, benge muhimu, ni conférence de presse, na bado wajihishe. Alingomri, ouais, monsieur, création na facilitation ya climat des affaires communes. Parce que kati na nani sasa ya pays, wakati wa kufanya hazi ya mondial, ya climat des affaires. Izi hazi yazifanya, hayayo, izo ndeza tsongesa wasulu, harumwa daraja inu ndiyo. Na rongowa pvanu leo kati waka i conférence ya ila, pvanu lazimu rike na efficacité, ra izi institutions, ra ina raia. Mijarada ya tsashiwao, kwa ndo yomba, rijua mba mbinu kapara uwa, kapara uhiba, mbinu ndena nyumba, mbinu bahana ngafanye shirika lahe, ilo nyumba yahe, au ilo iwajiri, ngoko contrat, mijarada yo, ya suzaha ujo mhuso kati mwanadamu, aliyo na mushkila, ashida pata. Ukreye shirika, yo mwanadamu azalwao. Yo mwanadamu azalwa, lazimu ake na conditions za utsongesa aenshi. Izi conditions za utsongesa aenshi, yo nde msomo, yo unono, shahula, na zabaki. Donc, ngezi ndjiyao harumwa izi cadres zinu kwamba. Donc, ilazimu wasi, ndjie niso kweli pédagogie ya hanisa kula mwanadamu aelewe amba, ilazimu ishinde site kisharia shinu, na kirtasi ya nuna, ndo yalo si ondregeza nyuma, uno tsi unanga. Be ino ya utsongesa mwanadamu ashinde, aenshi. Donc, wakati wayi ucréer entreprise, aika mndru ngena makartasi yahe yale ashinde yarépondre, pvo mshashi apvasa ino, bahana hale, mana rikabali. Pvanu ucréer entreprise, pvo djana, ministre de l'Agriculture azirongowa hapva. Hale kufikiri nde mwana wa fulani na fulani, nde pvwa kudjoka na entreprise. Ndele wami mwana wa Kabaza Maenda na Degauro, amdjotsika na entreprise, tsi basauha, haika tsi kama mwanadamu aliyo ne fikira ya, na, ne zifikira za ushinda adjibu. Harumwa audience mano, Monsieur Rijal, ici à Degerale, wa fraise. Monsieur Rijal, waye tsi mwana wa hérité. Be waye mlimadji wa usika dongo na mbali. Be tsi yano a bénéficier i projet ino leo, a bénéficier, ashindi a créer entreprise. Na izo ndrongoo zaka impossible hali. Msidjua amba i statut ya ku créer entreprise yo nde gratuit. Pvanu wa service za ANPI, service za ANPI. Ikiwa 62 000, 60 000, 80 000, zo zo. Yo service za ANPI zo zo gratuit. Kabisa mndru atowa mapesa yandjiyao harumwa i Agence Nationale pour la Promotion des Investissements. Mapesa yale mndru yatowa yale, ikati kama mndru arenge fichier, aoneswa amba, Pvanu ngo 5000 francs ndo mahala fulani, ngo 10000 francs ndo mahala fulani. Donc, ngetsaha ufanye hazi, na ufanya hazi, hata facilité, iraiya katukamba akentsi hamwe telefoni yahe, ashinde a créer entreprise, ila waye udjidéplacer, adile wanawi, yani, bebe djidéplacer, le suku, adawa, ale, a régler registre yahe, aba lazima afanye la présence physique, asigne, unaweza. Sisi tu yakati shibiti jibu, jawabu, kenda yetu. Naam, assalamu alaikum. Ntsotsana ndjibu le suala la uhusu maadini, yanu, zabidha pvanu hindri, namna zidjoko shinda wasaidiwa hata waziuze. Nombe wakana pvanu leo Komori, ya harumwa zindru zihu zahe dunia, ena mnadje, rifikiri uzamba wezo. Adani ndo tsoshukuriya encore une fois mkuu wa daula, par rapport à initiative yinu, wakaba mgari kwa ukaya. Mwadoni, hale, ze produits kazidjakaya. Leo ridja harumwa mva, harumwa ze barnamaji ikao zishilwa ndziani, ze produits ngizo. Donc, apvo déjà ça répond à ya mwana. Ya pvili, ukana ndo ngozi iyo, ukashinde riwone, ena mna tukoshinda riziuze, harumwa eshidu shahatru, umumoni, na harumwa ezidu ikao, leo ngasi nizo umoja. Donc, mwaida ula encore une fois, kadjasaza udemander des institutions, ikao ngizo impliquées, hama nde chambre de commerce, hama nde ANPI, hama nde moni mwe, e ministère uyo ya agriculture, ya ukana ufikirilia, ena mna tukosha kundjeze ndzia izo hata wasudara djakana washindiri commercialiser ze produits izo. Donc, leo, le suala la kati déjà shindiri ziuze pvanu ntsi dju, le suala lo au cœur ya ze discussions, yahe ministre, nouveau ministre de l'Agriculture, Docteur Daniel, ikao déjà utoripara, ezintsu zidja wizo ndizo zazifikiri, uli ya mama. Ya pvili, ukana chambre de commerce, leo djari hantsi service kauyo kedjakaya, yambwao CAPEX, Centre pour la promotion des exportations. Ikao iyo leo ngandzao ijouer rôle ya guichet unique ya heze exportations. C'est-à-dire leo, harumwa ezindru ikao ndizo pia rilio, karandza rinde hame ZLECAf, le marché régional, le marché international, rishinde ridunze, rifanye promotion déjà ya ze produits ikao zifanywa Komori, sha pvi zina rizidunze, zike harumwa ze normes za ladhimu, ili rishinde ripvira uzo pvondze. Waka pvanu ni ndjema, wakana mndru adjibuliye, ni ndo pvondze, ukana pvanu ngapvo maadini ikao kahuya uzo moni, ukana ukane faida sawa, ni ikao ya uzo pvondze. Ikao pvandza rangalia, harumwa ze produits de rente. Zanu ikao kana ziuziwa uko pvondze na zikanao valeur hakuu, na hanu kapvandza riziuzo moni. Donc, uka leo ndera ridjiye harumwa mashana izo, yo ngiyo bénéfique ya sontsi pia, ngaridjuwa uka Komori alhamdulillah kana produit ndjema, kapvandza rangalia maadini lo nayo, reka ye bilibili, reka nde singizi, ikao leo, reka ndo expérience nécessaire, reka nde ze produits de rente, reka nde ze produits za, zo produits za qualité ya hadju, zo permettre maudu, kena facilité, riziuzo pvondze. Donc, izo karidjalala, ngarizifikiriyo, ngarangaliyao, ngaridjofanya hazi basi no wandru wanu, ikao wa accompagner, na nao watsongeza hatu accompagner, hatufanya hazi basi nao, rishinde riwone, ena mna tuku warenda ma champion, kama nde wandao, wane PTC, iduzu ndzia ikao, wafikiri ze programme za midi, zidje, zidunge, nde ndzia ukana, washinde watsanganya na tsena, na barnamaji ikao ngizo pvanu ntsi dju, watsanganya ze nvu, ili washinde wafanye ze hazi izo. Donc, ngapvo e projet API, ikao yo pvayo, ngefanywa hazi hakuu harumwa hadisi ya industrialisation. Juzi pvanu ri élaborer, ri valider stratégie nationale ya industrialisation. Ikao leo au niveau tsena ya chambre de commerce, ya close mbili, ri service ya husu industrialisation, ili usaidia kwa mashirika kama yapvo, ushindilia nde zenda za ladhimu. Amdjo timizi harumwa ye mva ya wanu, ikao wahundre bahati wahundre financement, ikao pvaishi leo, e projet ihisa. Pvaishi ngapvo projet ngwadji, idjao, sha ilo muhimu ukana, harimwa e barnamaji inu wakati kwendesiwa, kwadjaliwaza, kudjadibisha, za institution za hatru, ili rishinde rikena ze ntsida, za shinda kundzo wandru wanu ze ndzia, donc wao tsena, waona e possibilité, ya ukana, kawaona difficulté, wadje au niveau de l'ANPI, au au niveau de la chambre de commerce, au ze structures za sa, ikao zi bénéficier, neze renforcement de capacité izo, ili wende wadunze ze ndzia za ladhimu, washinde wadje en sortir, donc, waweza mjonzi, coordinateur ya nze za. Avant de passer la parole à Fouad, en quelques éléments, pour les femmes, on a essayé de faire les choses dans la transparence. Ili bahati tulo ka wazali na mtu no wakuu, ishi proposition na tena ndio, ndio bari par rapport au mwana wa leo nyumba ume. Shida hayi ile ile za haja. Et zahe hadisi, zahe accompagnement, c'est très important. Directeur atamba pvanu. Ngapvo mwananyasi akantsi apvo, il s'appelle Monsieur Badji, il est depuis le sud du Doumane, il est de l'origine sénégalaise, il est là depuis 4 mois, ou 5 mois même, pour appuyer les structures ili wakene zishida, utsongeza leo, wa accompagner za entreprise za wanu. Itimizi juzi le 31, sha wandru wa wawaha, wa mihononi wa ze structures zinu, ili ze entreprise zao zendele lazima. Il y a une procédure de création d'entreprise. Et directeur azamba pvanu, kabidu kimatika, sha ngamdjuwa mkaya, hama redjeli ngweni babi, na wari ya mwansi pasteur créer chéri, il faudra qu'on s'assoie davantage pour revoir les procédures, parce que il n'est pas possible que de passer 7 mois ou 3 mois une entreprise, alors qu'il y a un guichet unique. Lazima, en principe, donc, les papiers qui zife, quand le MPI crée ça, il y a ça. Ça, c'est quand on a le MPI, on doit le résoudre, c'est-à-dire, il y a un travail encore à faire pour éliminer ces paperasses, pour pouvoir bien créer l'entreprise, autant voulu 3 jours au minimum, ou bien 24 heures, pourquoi pas. Donc, il y a lieu de reconnaître et recueillir, reconnaître davantage tous les partenaires pour travailler. Nous sommes prêts, même si le PDC est terminé, et j'en termine là, on a le PDC, ça, c'est un projet annuel, chef de secteur privé. Ça, c'est la sécurité alimentaire. On va appuyer beaucoup plus l'agriculture. Même cela n'empêche que qu'il y ait des activités KO, la commune Djabami, un secteur privé, chaque secteur a l'image, les femmes, les chaboula, et la bataille. Naam, mi ngamdjo sanani niliye mbapvi, harumwa ye souci ya accompagnement yahe mashababi wanu wadjina, itsonda wanu ikao wa appuyer le projet PDC à travers yahe plan d'affaires. Mana ika ngamwishiliyao, ika rifanya mfano mwayi, hama nde CPA, sha rifanya appel à projet, ikao financer les entreprises wafanyao hazi harumwa ze produits de rente. Za usunda, vanille, karafuu, ylang-ylang. Iyo tsena, kaishindi wafanyishiha distribution à peu près 2 millions d'euros, wekao zinikiwa entreprise za shikomori, zishuhulihane hawo ne transformation yaheze produits de rente, wekao ngamdjoka zo ndizo zi commercialiser wonde. Awo iyo accompagnement, ilo hama nda inu e PDC wafanya, wekao ifanyiliwa wanu, wokotsi ya wanu wa bénéficier ya CPA. Ribidi lancer na concours ya saya yaheze produits maraîchers. Zinu tomati, vitunguu, eze produits zingwadjina za légumes, wekao ngazi produire wao, woko ifanya appel iwe tsena, et il permet de financer jusqu'à 26 entreprises zendao harumwa e production yaheze produits zo, ne commercialisation yahazo, ne conservation, wekao zifinancewa. Izo tsena wao wanu wekao tsi nda wanu wa bénéficier ne PDC, washindi wahundru bahati iho tsena, wahundru accompagnement ino, wafanyao ze hazi zahao harumwa ye secteur ino. Yapvo ngamdjo ndiyungane na yapvo nele suala lila uzisiwa wanu nde projet mbeni. Mali namna ramodia nukaya miongoni mwa ze objectifs mwahe daula hau ze engagement yazirenga, nukaya yasahilishe mashababi wapvunguze chômage. Yapvo kapvatsi ndziya nkuu ya upvunguze chômage, tsi kutsuka wanu wapvunguze mashababi, wa créer ze entreprises, ye daula wawasoutenir, wa financer ze entreprises zawo izo ili washinde wa impulser création yahe emploi, soso ye mashababi. Sho nde sha ntsongeza rarudi rimobiliser o financement ya nyumeni, rasi ma partenaires wahatru wa kudjulwa ye FIDA, ili ritendziane projet ambao Force Jeune. Yo projet ya ufinancer création ya ezi entreprises harumwa ezi chaînes de valeur agricole. Yapvo, ngarirengao ye modèle e PIDC wakawafanya, yahe concours, yahe plan d'affaires, ili ridje ri appliquer, mais à grande échelle. Ritoucher wandru wendji, hodjumwa wala wekao e PIDC wakawatoucher. E projet iyo, sa ngiyo harumwa ye phase finale yahe signature yahe document, ngarombo Mungu, e document iyo isignewa omwezi unu, yapvo ngarestimeo ukaya à partir yaho mwezi wa septembre, wanu wadjwandisa ye recrutement yahe unité de gestion yahe projet iyo, ili ye projet iyo idjo udémarrer haraka, ili ritsi wakati rishinde ritirer profit yahe ze enseignements razifanya harumwa ye projet PIDC, ridjo ushinda ricréer ze emplois yahe mashababi wa Komori. Za uhusu ze bei zaheze produits wekao ngazifanywao pvanu, Hama namna zambishiha pvanu, eshindo, isho sho soka conditionné ne disponibilité ya ishahula. E production harumwa intsi yahatru ika mbali, ukana mdjuwa ukaya ngari dépendeo 75% na importation ya shahula shahula. Na o secteur mkao, izo kazushindana kigia. Mfano hama nde shere we viande blanche de eku, yo ngari importeo entièrement pvondze. Yapvo kawa ngo harumwa phase hama ndiyo, ra lancer initiative za u stimuler production nationale. Bien sûr, yapvo production pour le moment kaitsushinda yatosheleza wanantsi. Yapvo bien sûr, ye produit yo rare. Yapvo ke produit yo rare, lazima ibe inge tuka hadju. Sha ya isho nde shatsongeza ni irendjezao ze nvu, ili rishinde ripuse hata ye production yendjeze. Parce que ke production yendjeza, shahula ngisho telele, automatiquement ze bei ngazilosi. Yo nde maana wekao identifier ze problèmes zilio hindri. Ribakisha harumwa dima la kihale la ulima mbaya. Yo nde maana radja ramba ukaya, apvanu milioni ni taratibu ya umécaniser ye secteur, ritie machines za ulimia. Wendo ya ukalifanye mezi mili, nilime 1 hectare. Sha ya 1 hectare ngamdjo ilima harumwa 2 heures de temps. Yapvo emezi mili nadjo fanya hazi harumwa 2 heures de temps, ngamlimo, iwalo wekao tsiko fanya hazi mezi mili. Yapvo ngari gagneo wakati, ngarilimao hakuu. Ngamamini ya ukaya eka wanu wazidi ufanya hazi à travers ya exécutif. Za nyumeni rizitiyao harumwa ye mabavu yahatru, woliho nde zimashini za ulimia, nde zendzia zisahilishao wanu wasulo mazambani, nde zisima riziwahao harumwa ye ze parcelles za ye mapaysa, ngazitso utsongeza ye production yendjeze, ke production yendjeza automatiquement, eze bei ngazitso siha, zike bei ikao ngazitsoka abordable. Eza husu wo mnuzo pvondze, hama nde namna zambishiha pvanu, ya ukaya, bien sûr, ministère yahatru, ngari prépareo accompagnement ya upermettre wanu wauze pvondze. Parce que wanu, e marché mwisha yo vumulwa inu, sha yo na condition, kuna tsudo bala mba inu, wende wauze La Réunion, bahari dje uproduise mba inu. Ngapvo norme ya lazimu wanu wazirespecte. Eze norme izo, nge bidiyo ze entreprises zahatru wapreparewa, ili warespecte ze norme izo. Ze produits zahao ziréponde harumwa ze norme zilio harumwa ze région, zipermeteo mndru adjo bala mba hindru wende ahiuzu pvondze. Yo nde maana wekao, ngari essayeo rimettre en place une décision graphique na certification wekao ngedjo utsongeza eze produits zahe ma producteurs wahatru zirespecte ze norme izo. Ya wakati iyo, ngadjoka mesure ya ushinda rende rahuze zinu zahatru harumwa ye marché régional ne marché international. Hauka iho ndo mahala wekao ngaudjo urinika devises nyindji harumwa entsi yahatru. Sha eka ngari consommeo localement, ngaridjo usoulager e sécurité alimentaire, sha yapvo karina ushinda rete mapesa ke richesse, kaka ushinda, kaka capable ya uza ezinu zahatru pvondze. Apvo nafikiri mese ya masuala muhimu yakaya uzisiwa ya. Merci beaucoup, cher intervenant. Maintenant, on va prendre que deux questions parce qu'il faut qu'on gère le temps qu'on nous a donné et bien respecter les horaires. Trois. On fait honneur à notre coordinateur, donc on va faire trois questions. Levez la main. Vous présentez le média. Salam alaikum, Sharan Al Watan. Ndo wana exposition, ndo wana kaya plus de 100 exposants, ndo wa Birama. Kaya, e PIDC wa contribuer au développement du secteur agricole. Ya no, bonzi kadjadja, eke ze sala, dine ze shuta kadjadja, wanu wazi mkao sawa. Halafu ngamwona ukaya, pvanu maha mingapvi, yo shinda ridjikombowe, harumwa ukaya, wandru wale shikomori, zinu za shikomori, kombowe, za kale lema, zidumile ununi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Abdelahi Mohamed, Radio Communautaire. Swala langu ya manyi. Swala la handa, motsa rangaliye, wanu madhwamana wa ulimadji. Sikulasa, kolo, yani, swala lololo. Yani, wa upande wa Musa na kutsanjo lo upande wa ilavani, yani, kwa para basani ilavani yo, ya mahibuni, kasi wa walimadji wa ilima. Wa lembele ya kwa sijo tongwe kwa ifanyo. Ni swala la. Swala la pvili, kapotsa ntisemba leo mwana mkomori, anaye fikira. Bera kasina zinafasi na zimwaye zoshinda waye adjirume. Mlongo ndo upvi atsoshinda aureme ha uharaka, ata ashinde. ashinde abasaule ye maesha ilio na imeso kamba wetsa. Marahaba. Là, c'est journaliste, non, c'est bon. Journaliste. Ah, ouais, bah, c'est bon. Ringa micro, ringa wakati. Je pense que c'est bon pour les questions. Maintenant, on va donner la parole à nos intervenants afin de répondre aux différentes questions. Merci. Je vais essayer de répondre à cette question qui est aussi légitime, qu'on a fait un certificat 5 en entreprise. Et vous avez dit que, avant de Chiloni, nous voulons pas les produits importés, zo kweli. Fwada za pvanu, ze prix, mutsi no monya kwa ni. Ijo mabano kaya, anizo entreprise. C'est-à-dire, kadhalika kwa numa. Izo, ce sont des entreprises. Waheze volume ya télé. Alors, non. Je dis bien que l'argent qui a été octroyé, c'était pas de l'argent qu'on a donné à des fermes pour produire, mais c'est l'argent qu'on a donné à des entreprises. Et des entreprises, ça demande du temps. Comme vous l'avez dit, ni wana mahaminga, les entreprises, ils ont, ngapvo za communiquer mapesa, ngasina encore une année. Avant de mettre en place une entreprise, ça demande des efforts, ça demande des accompagnements. Yo nde mana ikao, wangamanda wakaba, eka na entreprise, cabinet tunisien, wa accompagner wao, awa structure zinu, wanu mapesa ba, la plupart, heze moyens de entreprise, zoko zo ulo. Wanikao djana djana, par exemple, wakao udjana ze facture ukaya, wahule zinu, utuwanike mapesa ba, ayi, le 31. Autant de combien c'est difficile, il y a un peu limité. Parce que moi, j'ai une entreprise, mais nous, assurer, et je vous ai. Donc, mais sinon, vous avez dit, ukaya, ce n'est pas les 100 entreprises, les 180 entreprises, comme agriculture, moi, voilà, il y a à peu près 53% du financement est affecté. Bah, du coup, c'est les AIP comme ça. Directeur de la station agricole, ah ben, donc, il faut maximiser la production agricole afin de pouvoir faire baisser les prix. Donc, non seulement que, à Mwiswalaha, jusqu'à maintenant, raha, ma producteur, pas ces rythmes de croisière, donc permettre la production de masse, parce que c'est entre 2023 et 2024, avec KO, et mapesa neza plus kufanywa de manière effective. Et en plus, il faut maximiser davantage de productivité par deux pour voler le vapeur, ili les produits locaux, zisiye monti. Ngapvo sio ba, pvanu ngari paro économie ba. Pvanu na tukaya, ye image bahe, yeka halimi, ye namna ya fanya hata ya hunesha. Aoneshe halimi kadja investir, kadja investir haku, kwenye malengo yaye, au mali yaye. Awo lazima yaheze bei ili yadjuwe ndilo malengo yahe. Ili yadjuwe kula isukari lo bonze. Ili yadjuwe kula na jina hizo. Donc, awo ngazo mesures collectives. Ikao ngadjoka au global, que ça soit au niveau de l'État, les autres locaux, les buts financiers, les importations. Ndo ma, ndo local. Wakati yo, obligé nule le chipini na, nule le kiawa. Et si nga obligé nule mabawa. Na uka hila toujours. Obligé nule basmati. Nga hila toujours. Après, tu peux bosser un peu. Cuisine, nule basmati. C'est ça, ici. Naam, d'abord, comme je le dis, même petit, harumwa le suala lahe ze produits ikao,